조정현의 Good Morning Pops. I wish to blossom the path of freedom with my blood. 나는 나의 피로 자유의 길을 꽃피워주고자 한다. 18, 꽃다운 나이의 조국을 위해 기꺼이 자신을 희생한 유관순 열사가 한 말입니다. 뜨거운 투쟁과 희생을 통해 쟁취한 자유야말로 가장 고귀한 자유죠. 하지만 우린 그런 자유를 마음껏 누리면서도 감사함보다는 당연하게 여기고 어떤 희생이 있었는지 잊고 지낼 때가 많죠. 오늘 3.1절인데요. 지금 우리가 누리고 있는 자유의 가치에 대해 깊이 생각해보는 시간을 가져보는 건 어떨까요? I wish to blossom the path of freedom with my blood. 조정연의 Good Morning Pops 시작하겠습니다. 네, 첫 곡으로 마이클 잭슨의 Will You Be There 였습니다. 박태영님, 금요일과 토요일이면 새벽 5시에 나와 주유소 알바를 합니다. 나이 70인데 팝송을 들으면 정신도 맑아지고 졸립지도 않아 즐겁게 일하고 있답니다. 오늘도 행복한 하루 되시길. 와우, 너무 감사합니다. 그리고 다행이에요. 박태영님. 이 팝송을 즐길 줄 아시는 분이시네요. 또 메시지에서 이 행복한 에너지가 느껴져요. 행복한 에너지를 왠지 가득 담고 계시는 것 같아서 또 다행입니다. 이른 시간에 주유하는 손님들도 많이 계실 텐데 아마 덩달아 기분이 좋아지실 것 같아요. 오늘도 힘차게 보내시고요. 여러분은 지금 KBS 라디오 조정현의 Good Morning Pops 함께하고 계십니다. 매일 아침 6시 조정현의 Good Morning Pops 함께 해봐요. Good Morning 조정현의 Good Morning Pops 조정현의 Good Morning Pops. 네, 이제 3043님 사연 소개해 드릴게요. 출근길 차 안에서 굿모닝 팝스 들을 때 정현님이 알려주시는 표현들을 큰 소리로 따라하면서 공부하고 있어요. 막 말을 배우기 시작한 어린아이가 된 것 같기도 하고 더 재밌어요. 항상 감사합니다. 오, 너무 잘하고 계시네요. 특히 운전을 하시면서 리듬에 맞춰서 따라 하시다 보면은 이 졸음 방지에 진짜 탁월하잖아요. 예, 그리고 재미있게 함께 해주시는 것 같아서 너무 다행이고 든든합니다. 우리 3043님. 매 출근길마다 좀 기대되는 그런 시간이 되시도록 저도 좋은 에너지를 꾹꾹 담아볼게요. 이렇게 사연 소개되신 박태영님과 3043님 두 분께 굿모닝 팝 3개월 구독권 보내드릴게요. 사연 보내고 싶은 분들은 굿모닝 팝 홈페이지 청취자 게시판에 남겨주시면 되는데요. 실시간으로 듣고 계신 분들은 지금 바로 참여하실 수도 있습니다. 단문 50원, 장문 100원의 추가 요금이 부과되는 KBS 쿨 FM 문자샵 8910 아니면 KBS 이라디오 문자샵 1061로 보내주시거나 무료인 KBS 애플리케이션 콩 또는 KBS 플러스로 참여해 주세요. 이제 Friday Newspeak 만나보시기 전에 노래 한 곡 들려드릴게요. Lily Allen의 Littlest Things. 지구촌 네트워크 Friday Newspeak 방송인 월터리 씨. Happy Friday, everyone. Good morning. Good welcome, morning. welcome. 아니, 요즘에 새벽에 되게 일찍 일어나신다고 했었잖아요. Did you have a good sleep last night? See, my problem these days Yeah. is that I have the quantity of sleep, but the quality is very poor. 그래요? 많이 그래도 누워는 계시지만 수면의 질이 그다지 만족스럽지는 않으시군요. Correct. So I usually go to sleep at 9 p.m. and I wake up at 5 a.m. But
I just don't feel refreshed when I wake up. So I need to change something in my diet or something. 네, 빨리 해결책을 찾으시기를 응원합니다. Yes. 오늘 준비한 소식은 뭐가 있을까요? Well, it's related to sleep. So when you can't sleep, what do you usually do? Do you listen to music or what is something that is like a remedy for you not being able to sleep? Like a remedy라고 하시니까는 딱 떠오르는 게 mostly I do aromatherapy. Oh, really? Myself. Before going to sleep. Before going to sleep? Yeah. How long does that take? 그냥 아주 간단해요. 아로마 그 오일을 찍어가지고 이렇게 Like 냄새를 lavender? 맡아요. Lavender? Do you smell lavender? That's supposedly good for your sleep. I'm not sure what Okay. it contains. 어떤 성분이 있는지는 정확히는 모르겠으나 여러 가지 복합적인 그런 herbal things가 들어있는 건데 그래서 막 코 밑에도 바르고 이렇게 숨을 쉬면서 호흡을 하면서 도움을 받기는 합니다. I heard that lavender is very good for helping you sleep. Yeah. But other people, they use white noise. White noise. 이건 좀 익숙하실 것 같아요. Yes. 화이트 노이즈. Yes, correct. 그럼 월터 씨는 혹시 잠이 잘 안 올 때 화이트 노이즈 Yes. 활용을 하시는가요? Sometimes I do, yes. But I like the work? sound of rain or like the ocean. This is kind of white noise, but everyone knows what white noise is. Yeah. But yes, that's the kind of noise I like to listen to. 그렇구나. 그래서 비 오는 날은 좀 더 숙면을 하실 수 있겠네요. Yes. 백색 소음에 대해서 막 일부러 찾아서 들어보시는 경우도 많이 계실 겁니다. 일단 헤드라인부터 들어볼까요? Pink noise can block out annoying sounds and may help you sleep better. 아니, 화이트 노이즈 열심히 설명해 주시고 갑자기 핑크 노이즈라고 하시니까 That's the 당황스럽네요. surprise. 와우. 핑크 노이즈가 있네요. 와, 핑크 노이즈가 성가신 annoying sounds를 block out 할 수 있대요. 차단할 수 있고 and may help you sleep better. 숙면에 더 도움이 될 수 있다라는 말입니다. 와, 그러니까 이게 진짜 있는 노이즈라는 거죠. You didn't make that term, right? Yeah, I never knew about this until I read it. Okay. 먼저 뉴스 내용부터 들어보시죠. Pink noises more balanced frequency distribution compared to other color noises may help to improve sleep quality and memory. The soothing nature of pink noise could also help reduce stress and anxiety. 오, 화이트 노이즈는 이미 익숙한 용어이고 이제 핑크 노이즈라는 새로운 용어를 들어보셨습니다. 일단 느낌은 긍정적인 것 같아요. I hope so, yes. 네, 해석부터 해볼까요? Yes. Pink noises more balanced frequency distribution. 분홍 소음, 핑크 소음은 이게 더 more balanced frequency distribution이라고 했으니까 더 균형 잡힌 주파수 분포는 Compared to other color noises, 다른 색상의 소음에 비해서 may help to improve sleep quality and memory. 수면의 질을 improve, 향상하는 데 도움이 될 수 있습니다. The soothing nature of pink noise 네, 여기서 soothing이라고 했으면 진정시키는 이라는 거고 nature는 여기서 자연이 아니겠죠. 본성이라는 건데 그럼 자연스럽게 해석을 해본다면 분홍 소음의 진정 효과는 could also help reduce stress and anxiety. 오, 스트레스와 anxiety, 불안감을 reduce, 줄이는 데에도 could also help, 도움이 될 수 있습니다. 좋은 내용이네요. 핑크 소음은 처음 듣는데 what is it? So, pink noise is just one of the spectrums of color noises. I didn't know this. I thought there was just white noise. 저도요. Yes, but with each noise comes different frequencies. There's also brown noise and also blue noise as well. 오, 갈색 소음도 있고 파란 소음도 있군요. Yes, so pink noise has lower pitches that are similar to soothing sounds like rainfall, like I like. 그렇군요. 저는 그 rainfall 하는 소리도 그냥 화이트 노이즈의 일종인 줄 알았는데 그것보다도 저음으로
취급을 하는 게 핑크 노이즈라는 거죠. That's what I thought. And brown noise is more low frequency, similar to rhythms of the waves crashing against the shore. So it's kind of got a deeper bass. 아, 좀 더 베이스 소리처럼 더 낮은 음을 가리키는 용어로 brown noise라는 게 있대요. I honestly didn't know about this until I read this article. I think it's very fascinating. 와, 일단 화이트 노이즈에 대해서는 확실히 제가 기억하는 것은 it's like the sound of waves. It's also like maybe for our older listeners, you know when the TV Yeah. had no channel on it, it would make that shh. 아, 나 왜 알지? Yeah, we know. The younger 아이고. generation might not know. 아, 너무 갑작스럽게 반응을 너무 자연스럽게 Yes, 했죠? they have digital TV, but Yeah. when we were younger, we had to have that noise that the TV would make. 아, 그렇군요. That's like white noise. 예, 아마 또 the sound of the wind의 도움을 받는 분들도 Correct. 계실 겁니다. Yes. 근데 분홍 소음이라고 하니까 이제 빗방울 떨어지는 소리 혹은 낙엽 소리, 뭐 심장 박동 소리도 여기에 포함이 된다고 하네요. 예, 수면에 도움이 되는 소리라고 하니까 예, 과학적으로도 입증이 된 부분이라고 하니까 참고하면 좋겠습니다. 뉴스 내용 한 번 더 들려주시죠. 네. Pink noises' more balanced frequency distribution compared to other color noises may help to improve sleep quality and memory. The soothing nature of pink noise could also help reduce stress and anxiety. 확실히 I'm also interested in improving my sleep quality. I think I'm going to try pink noise tonight. 와우, 오늘 right away. I have to try. 내일 못 일어나실 수도 있어요. Yes, true. 네. 아, 또 이렇게 핑크 노이즈를 듣고 화이트 노이즈를 들으면서 수면의 질을 향상시키는 데 도움을 받는 것도 물론 중요하지만 I know it's important to, take good care of our stress. Yes, that's Yeah. true. It is true. If we have less stress, we can live longer lives. 아, 그럼요. 표순일님께서 월터쌤 감사합니다 라고 하셨고요. 박효선님께서 월터님 오늘 소식도 역시 잘 들었어요. 이따가 다시 듣기로 또 복습해야겠어요. 반복 또 반복 외쳐주셨습니다. Excellent. Always do your study and always review. And I will see you next week. 오케이, 바이바이. Bye. 네, 노래 한 곡 들어볼까요? Ella Fitzgerald의 Dream a Little Dream of Me. 조정현의 굿모닝 팝스에서 준비한 선물입니다. 한국 방송 출판에서 월간 굿모닝 팝스 책 3개월 구독권을 드립니다. Ordinary? Or extraordinary. 금요일에 목 빠지게 기다리는 결정적인 이유 우리 피터 빈트 씨 때문이죠. Good morning. Happy Friday. 때문이죠? 때문인가요? 아, 잘 그럼- 모르겠어요. 아, 피터 씨 최고죠. Oh, thank you. You're the best as Ah, well, because we're Friday people. Yeah, I'm always, happy on Friday. And today, especially because it's a red day, 공휴일이니까. 아, 그렇죠. 더 하지만 그렇죠. 우리는 늘 해야죠. 그럼요. 안 하면 안 되죠. 예, 그래서 더욱더 행복할 안 거예요. 하면 안 되나요? 빨리 안 했나요? 되죠. 하루라도? 충성을 다해요. 이 한 번 좋습니다. 바쳐. Yeah, I was talking to someone about 3.1절. 네. 아, 누구였지? 어떤 외국인랑 이야기하고 있었는데 뭐 니네 나라에 3.1절 같은 거 있냐 물어봤는데 있대요. 오. 근데 날짜 까먹었대요. 네. 근데 어머머. 3.1절 너무 좋은 게 그 날짜 이름에 그 날짜 있잖아요. 3.1절. 그러네. 3월 1일. I don't think
even in England, we have dates like that. We call them something. 그죠. 좀 어려운 긴 단어 철자들로 구성이 그쵸. 되어 있는. 그러니까 날짜 까먹기 쉬워요. 예, 표순일님께서요. 피터쌤은 언제나 유쾌해서 좋아요. 라고 보내주셨네요. 저 기분 나쁠 때도 있지만 여기서는 아니에요. 아, I'm always happy. 너무 좋습니다. Shall we get started? Yeah, well, it's somebody today Yeah. for ordinary or extraordinary, perfect for today's date, right? 3.1절, the March Independence Movement Day. 그거에 진짜 적합한 캐릭터고 한국 사람이고 maybe this will give it away, but I think the most famous Korean poet. I think. 지금 여러 개의 힌트를 주셨거든요. 그럼 한번 상상해 보시고요. 함께 들어보시죠. He was a renowned Korean poet who left a significant mark on Korean literature despite his short life. He is celebrated for his poignant and introspective poetry that often reflects themes of longing, loss, and the human condition. His works are noted for their lyrical beauty and profound emotional depth. His poetry gained widespread recognition posthumously, as much of his work was published after his untimely death at the age of 28. He was deeply influenced by classical Korean poetry and also drew inspiration from Western poets like Rainer Maria Rilke and Friedrich Hölderlin. Despite facing hardships during the Japanese occupation of Korea and later imprisonment for his involvement in the Korean independence movement, his legacy endures as one of Korea's most beloved literary figures. His poetry remains cherished not only for its literary merit, but also for its reflection of the Korean spirit and resilience. 빠져듭니다. 예, 빠져들고요. It's because it's an amazing person. 와우. Right? 그리고 우리 피터 씨는 폐활량이 굉장히 훌륭하신 것 같습니다. 지금 좀 숨차요. 운동 좀 더 해야 되겠어요. Today was actually particularly long. 그만큼 중요한 인물이니까 좀 더 길었어요. 네, 아무래도 서시 혹은 별 해는 밤. 네, 이렇게 he wrote beautiful poems. Absolutely. It is none other than Yoon Dong-ju. Bingo. Wow. I don't know, to be honest, how famous he is abroad. If you study literature and writing, you probably know him. But otherwise, like your average Brit or American wouldn't know Yoon Dong-ju. 아, 그렇군요. 이번 기회에 많이 알려졌으면 좋겠네요. 그렇죠. 네. 그럼 주요 표현부터 짚어볼까요? Yeah, he left a significant mark on Korean literature. If you leave a mark on something, that literally means, you know, some kind of signal you were there, like with a pen or a knife in some wood. So figuratively, it means, you know, people remember you after that. And significant just emphasizes that. 그럼요. 아주 중요한 표시를 남겼다. 라고 해석이 되겠죠? Yeah, and then poignant, the spelling도 어려워요. 네. P-O-I-G-N-A-N-T. You don't pronounce the G. It's not poignant, but poignant. Poignant. Poignant means like sad and regretful about something. 오, 발음이 좀 어렵긴 하네요. 가슴 아픈. Yeah. And then posthumously or posthumously 두 가지 발음하는 사람들 많이 봤는데 it just means after you die. Right. 사후라는 의미로 해석을 하시면 되겠습니다. 이 윤동주 시인의 작품들의 특징 중에 그리움, 상실, 그리고 인간의 그 상태의 깊이들을 다루는데요. 서정적인 아름다움, 감정의 심오함을 나타내죠. 또 짧은 삶에도 불구하고 한국에서 가장 사랑받는 문학적 인물로 남아 있습니다. Yeah, I think for very many Korean students, they learn Yoon Dong-ju's poems and maybe they stand out in the memory most. 맞아요. 게다가 he wrote poetry even when he was imprisoned. Yeah, that's the amazing thing, right? During his hardships, and it seemed like 감옥에 있었던 생활도 엄청 힘들었을 것 같은데 그때도 많이 썼고. Yeah, the shame is that his poetry was published posthumously or Right. posthumously after he died. 근데 그 이유는 아마 그 교수 선생님이 그렇게 조언했죠. 지금 하면 진짜 큰일 난다고 이렇게 그래서. 막 대중들한테 보여주면 it's not the right time because he wrote it in Hangul, the vast majority, right?
And at that time, Japan was trying to erase the Korean language, right? 네, 그래서 투옥을 하면서 27세의 굉장히 젊은 나이잖아요. 그때 숨을 거두게 되었지만 그래도 his works have been still alive. Yeah, there's a little confusion in English, right? Because I think in Korean we say maybe 28세, but meaning, 27. 만 나이로. So in English, some translations say 27, some say 28. 그 한국 자료에 따라서 그래서 실수 좀 있는데, but at the actual age of 27, right, I believe, is when he passed away. And his parents got to visit the prison in Fukuoka. 그 사촌 형이 아니죠. 사촌 같은 나이. The cousin that he was very friendly with. He was also in prison at the time, and he said we've been given injections, 전체 불명 그런 주사들 맞고 그래서 이렇게 됐다는. There's no 썰이 있죠. proof until today, but apparently that's what his parents heard. So it's a terrible end. But he was, I think, voted since maybe the 1980s as Korea's most favorite poet for people in their youth. 젊은 친구들 사이에서 가장 좋아하는 시인으로 뽑혔고. And in 2003, his poetry was translated into English. Wow. And so you can read it all in English. 두 가지 언어를 다 읽을 수 있죠. 아, 그런데 우리말을 영어로 번역을 해서 그 느낌 그대로 뉘앙스를 살렸을지 되게 궁금하긴 하네요. 저는 그 문학 작품들 그런 번역거 읽어주는 약간 코너 이런 거 하는데 시가 제일 어려워요. The stories and books, that's not too bad. 모든 이디움들은 잘 번역 안 되지만 시는 진짜 그대로 그 느낌 전달하기 불가능한 것 같아요. 그러면요. 가장 그 유명한 시 중에 서시 그 죽는 날까지 하늘을 우러러 한 점 부끄러움이 없기를. Okay, let's try it in English. Okay. I don't know if it sounds the same. May I have no shame until the day I die, looking up at the sky. It kind of rhymes, I suppose, in English. 그래요. 저는 뭐 괜찮다고 생각합니다. It's not too bad, but it's just not exactly the same. And 윤동주의 중요한 거는 진짜 그 한글로 써서 한국어를 해서 근데 아무리 영어 잘 번역하더라도 뭔가 2% 부족하죠. 혹시 이 시 말고 어록 하나만 남겨주시면 돼요. He talked a lot about shame, right? And maybe 그런 식민지 시대였을 때 그런 부끄러움 있었던 사람들이 있었을 거야. 있었을 건데 오랜만에 하니까 이거 반말도 나네요. 죄송합니다. 그럴 수 있죠. So he said this. To know shame is not shameful. What is shameful is not knowing shame. 아, 그래서 그 아까 이야기해 주신 죽는 날까지 하늘을 우러러 한 점 부끄러움이 없기를 이렇게 자연스럽게 연결이 되는 것 같긴 하네요. Yeah, so I think that's great actually. Right. Everyone needs to know shame at some point, right? Not just be too arrogant. 아주 좋은 레슨이었습니다. 네. 박재은님께서요. 피터쌤과 정연쌤 티키타카 통통 튀는 개미 좋아요. 그런 약간 우리 코너 설명에 들어가면 좋을 것 같아요. 티키타카 통통 튀는 개미 좋아요. 딱 좋아요. 아, 좋습니다. 우리 다음 시간에 만나요. See you next week. 예, 스티비 원더의 곡 들어보겠습니다. Reborn in the Sky. 여러분은 지금 KBS 라디오 조정현의 굿모닝 팝스 함께하고 계십니다. 1244님. 일주일에 2-3번씩 조기 출근할 때마다 조정현의 굿모닝 팝스를 들으며 새벽 출근길도 기분 업, 지식 업 시키고 있어요. 감사해요. 하트. 와우, 저도 감사합니다. 예, 기분도 업 되시고 지식까지 업. 아, 그럼 일석이조 그 이상으로 누리시길 바랍니다. 우리 1244님. 조기 출근을 하시더라도 왠지 더 알차게 마치 보너스를 받아가시는 그런 느낌 드시면 좋겠습니다. 허용님, 한 달 전 이직을 하게 되면서 출근길 지하철 안에서 보내는 시간이 더 길어져서 힘이 드는 요즘입니다. 그래도 굿모닝 팝스로 에너지를 받으면서 출근하고 있습니다. 웃음 웃음. 그래도 웃음 웃음을 붙여주셨잖아요. 예, 이겨내실 수 있습니다. 아무래도 이직하신 지 한 달가량 되셨기 때문에 아직 긴장도 많이 되실 거고 또 출퇴근 시간이 조금씩 길어지다 보니까 아마
피곤하실 수도 있었을 것 같아요. 근데 이 지하철에서는 더 집중 모드로 들으실 수 있잖아요. 그래서 심리적으로 아마 5분 지난 것 같은데 벌써 왔네? 이런 느낌. 이렇게 도착하시기를 응원하겠습니다. 힘내세요. 이렇게 사연 소개되신 두 분께 월간 굿모닝 팝 3개월 구독권 보내드릴게요. Whitney Houston의 Run to You. 금요일은 quiz day, morning brain exercises. 알쏭달쏭 재밌는 퀴즈와 함께하는 GMP Morning Quiz Time. 오늘 퀴즈 정답 맞추신 분들 중에 총 10분 뽑아서 햄버거 세트 모바일 쿠폰 샤라락 보내드릴게요. 오늘 퀴즈는 이디엄 퀴즈입니다. 이 이디엄의 뜻이 무엇인지를 보기 2개 중에서 맞춰주시면 돼요. 그럼 지금 바로 문제 드릴게요. 이디엄 feel like a million dollars. 이것의 뜻은 무엇일까요? 1번 기분이 최고로 좋은, 2번 기분이 아주 나쁜. 네, feel like a million dollars. 강조를 여러 번 해드립니다. A million dollars, a million dollars. 이걸 환산하면 어느 정도 되나요? 약 한 13억 정도 넘는 액수잖아요. Feel like a million dollars? 그게 만약에 나에게 있다라고 느낀다면 기분이 좋을까요? 나쁠까요? 굉장히 정답률이 높은 것 같습니다. 확실히. 정답 아시는 분들은 단문 50원과 장문 100원의 추가 요금이 부과되는 KBS Cool FM 문자샵 8910 아니면 KBS 이라디오 문자샵 1061로 보내주시거나 무료인 KBS 애플리케이션 콩 또는 KBS 플러스로 보내주세요. 정답 맞추신 10분 뽑아서 햄버거 세트 모바일 쿠폰 보내드릴게요. 노래 한 곡 듣고 퀴즈 정답 공개할게요. 위켄드의 I Feel It Coming. 기분 좋은 아침 햇살에 담긴 바람과 부딪히는 구름 모양 귀여운 아이들의 웃음소리가 귓가에 들려 노래를 들려주고 싶어 So come see me anytime. 조정연의 굿모닝 팝스. 금요일은 quiz day, morning brain exercises 마무리할 시간입니다. 오늘 퀴즈 이디엄 feel like a million dollars 이것의 의미를 맞춰보시는 거였죠? 퀴즈의 정답은 바로 이겁니다. 1번 기분이 최고로 좋은 맞아요. 100만 달러라고 한다면 엄청 큰 금액이란 말이에요. 그러니까 기분이 최고로 좋아질 수밖에 없겠죠. 이 feel이라는 거 이 자리에다가 look로 바꾸셔도 무방합니다. look like a million dollars 라고 하면 예를 들어서 상대방이 굉장히 멋있는 옷을 입었어요. 아니면 너무 아름다워 보여요. 그랬을 때 칭찬의 어조로 You look like a million dollars 이렇게도 활용을 하실 수가 있습니다. 햄버거 세트 모바일 쿠폰 받으실 정답자분들 명단은 방송이 끝나고 나서 홈페이지 노티스 게시판 확인해 보세요. 조정현의 굿모닝 팝스 마무리할 시간입니다. 마지막 곡으로는 Three Doors Down의 Here Without You 띄워드릴게요. 저는 내일 다시 돌아오겠습니다. 조정현이었습니다. Have a happy day!